egbe. A na zẹ egbe ni jẹ. Wẹ ma vbe. Wẹ ma vbe mẹ wẹ mu wẹ. Vbene I zọ sẹ na, wẹ ma wẹ vbe mẹ. Hàn? Rhunmwuda ọnii, ọ ya wẹ da mwẹ yi, ọ ma mu wẹ. Rhunmwuda ọnii, ọ ya wẹ di mẹ yi. Ẹ, wẹ rhie ọ Iziegbe. De nọ mobọ problem wẹ. Wa tama mwẹ, de nọ mobọ problem wẹ. Wẹ na wa yin da mwẹ vbenian rẹ. Ọ vbe ni ọkpa ni wẹ ya. I wẹ mwẹ wẹ, I khian rhie wẹ zẹ vba mwẹ. I wẹ ni tama. Ma ọ, Iziegbe. So vbe a na, ọni ne uwẹ wa ta vbe aban, ne uwẹ ta ni, ọni, ẹ i re imina mẹ. Imina ni mẹ nẹ, ọni ma ẹdẹ. Ẹ i re imina, imina wẹ. Ẹ o. Imina mi, mẹ miẹn uwẹ wẹ wẹ ọvbokhan mẹ. Ọ ya mwẹ a dee ne I na do gualọ. Wa wẹ vbe egbe ya lovbiẹ, wa vbe egbe ya lovbiẹ, mẹ ke na vbe egbe check. Ẹ o, ẹ o, u ya isi mẹ ra na. U ya check imina wẹ si. Iziegbe, Iziegbe. I ma nọ si ẹre ne ovbi ọkhan na na wa ru mwẹ vbene, ne I ke gualọ. Ya sua, ya sua. Wọ rẹn. I mu ẹtin yan ne okpia. Wẹ rhie eka. Eka, wẹ wa rhie eka, u ma vbe sa mẹ ke egbe. Ẹyẹn gha han wẹ o. Ẹ, ka yo ye. Kuyọ. U ma mẹ uvbi Iziegbe. Ma Iziegbe. Ẹ, wọ sunu. Igho ẹmwẹ ni. Ọvbokhan mwẹ nọ. Ya wa rhie ẹre. Ẹ ti gba ta. Ẹ vbe okhuo. Ẹmwẹ vbe la rọ nọ. Ẹ vbe okhuo. Vbe okhuo. Iran ya wẹ mwẹ. Erriọ ẹmwẹ wẹ wa ka ye do kọ gbe. Eka ne uwẹ wa re na, ọ wa mu wẹ rhia na, ekeka. I te mu okhuo ma wẹ, I want to settle my life. Wẹ gbe wẹ na, gbe wẹ, u ma ye rhie okhuo, wa rhie eka. Ọni wa problem wa wẹ na. Mẹ do eke ni vbe ẹghẹ na, ẹmwẹ agbọn wa wẹ na, ya mu tuntun, ya mwẹ emwi nẹ, okhuo khian lele ne imẹ, ọ ye yọ. Wẹ i ke do a mwẹ emwi ẹdẹ ladian o, ẹdẹ, u ma bẹghe. Ọni, ejọ ma biẹ, ọmọmọ biẹ, gia rhie eka, sẹ vbe okhuo ẹre. Ivie, ivie. Ọ ma dan. Iya. Wọ si mwẹ. Ọ ma si mwẹ, wa rre mẹ wa do tama wẹ wẹ ovbi ọkpa ni miẹn, ọ wa vbe osiọnsiọnsiọn. Ẹ ṣe gbẹ. Iyo ni tẹmwẹ, ni tẹmwẹ. Jegbe ne uwẹ na do tọ. Undi jegbe ne fiẹtọ. La ẹdo mu diri, ọ gia rre evbare. Ẹ yo mu wẹ a. Ye, ẹ gu, ẹ gu. Iwighi ni ka ene ya. Àwọn ẹgbẹ́ gbọ́ ẹsẹ̀, ma kọ́ mi kéré. Ikú ẹ̀fọ́ alẹ́ o. Ìmọ̀ ewu ẹ̀kọ́ ẹjọ́. Ọmọ dán. Àrí ọdán. Làrí, àrí ẹ̀kọ́ ẹ̀gbọ́n náà, làrí ẹ̀kọ́ ta. Wíkẹ́. Ẹ wò gbọ́n náà, tó sàbọ̀ yí ẹ yìí. Ẹ mú kọ̀kẹ́ lọ sí ẹsọ. Eri wa yin, eri wa yin. Ẹ ti wọ́n ní bú ọdẹ. Ìyàwó àrẹ do tama wẹ ghemi eso ni onu. U wa mu ẹre ya. Tẹ ma na. U yẹ tẹ ma. Iziegbe ma. Iziegbe nọmọ nọmọ. Egbe oghe o. U gba tọ na. Ẹ o sọ. Ẹ o. Ẹ ló kí ẹ yí báyìí na. Ẹ wá sẹ a. Ẹ wo khuo. Itọ itọ ghẹ ma. Wọ kpa gualọ nọ ma. Ẹ wo dọ. Wọ wo dọ. Ye ka mẹ, ma ka gu ẹrun da wẹ jọ sẹ. So, that man just dey call me now now. No delay there o. You hear me? Eh? Do that quick, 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 quick. Eh? In fact, okay, okay. So as we don finish this one today now, then I come know the remaining one wey dey inside truck, so that as dem bring trailer dey come for road now. Eh? Zegbe. Zegbe. Larry. Zegbe, wẹ a na ru vbenian, wẹ ghẹ rinmwian vbenian. Wẹ a na yin vbenian. I wa ju ko, I wa ta ẹmwẹ ọkpa ma wẹ. Wẹ ma wẹ emwi mẹ. Ne imẹ ye rhie ẹghẹ ne uwẹ. Ya zẹgiẹ ruẹ, edẹghẹ ladian ruẹ. Ẹko khian ọma nẹ. Ẹhẹn, as I talk o, fast o. You hear? La ruẹ o, ma o. Go. Ẹhẹn. Fast, fast, because truck dey come so that make dem see place put the rest bags. So, truck dey come. Tell that man say the balance money make he give you. You hear me? Hey, because that man, he dey behave like nothing. Ifẹ mwẹ. Hey. Okpia. Yeah, marry me. Okpia ẹkpẹn. Erriọ nọ. Ha! Ya nọ gbe vbe isọ ẹre. Erriọ nọ. Wa ya winna gbe. Erriọ ye. Ẹhẹn, ugbo ni nẹ, ne uwa gbe vbe ẹdẹrẹ, u ya gbe nẹ. Ọghe baba. Erha. I gbe nẹ o. Ẹdẹ wa ta ni, ẹdẹ gbe vbọ, I na wa fi emwa ba egbe, ọ ma na wa gbe. Wa ya, ọ ma vbe tama mwẹ. Ẹ o, I ma ni ẹdẹ, ni ẹdẹ gu ẹ, na wẹ ya iruẹ nẹ. Do khama o, iruẹ nọ kpẹ na. Ọni wa vbe la iruẹ rẹ. Ẹhẹn, jọ nọkpa, ne a ya gbe ẹga yi ni. Uwẹ khian gbe ẹga yi ni, ya gbe nẹ, wọn wu wa vbe wẹ ẹdẹrẹ. Uwẹ wa wu mọ ma dẹ mẹ. Imẹ vbe mu ẹghẹ ria. Wa sẹ evba, vbene a wa guan na, ẹga ni, I wa gbe ya sẹ udi eke vbe odọ. Ehọ emwi anọkpa eke na ma gbe. Deghẹ na khuẹ vbe ye nọ nia, ma ye rhọkpa, I wa gbe ẹki nọ kere. Kabọ, wa zẹgẹ, wa ya wẹ fo ne ya wa miẹn na wa zọ kugbe wẹ kpa. Ya wẹ, ya wẹ. Wẹsi. Ya wẹ. Wa ya kabọ, wa ya okpia. Ẹhẹn. Ma miẹn vbe u ya rre kede a dee, vbe u ya gu ima wa wẹ ne na ya kede a dee. Erha mwẹ ne ọ te khuọnmwi, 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 khuọnmwi. Ẹ ghi khuọnmwi. Ẹhẹn. Ọ ghi rhie ma wẹ ẹse ugbo na, ẹ te a nọ dẹn. Ẹhẹn. Ne ima tama uwẹ, I na wẹ ne ediọn mwa na khuọnmwi ni. I na wẹ ẹse ugbo na, na wẹ ọ si ẹ. Na wẹ, mẹ ma wẹ suẹn ku rre, na wẹ, mẹ ya fia fi wẹ, ma tama uwẹ. A wa ya kakabọ, wẹ se. Wẹ se. Ẹ, ọ fi wẹ, ediọn ye khuọnmwi, ọ ma ye ugbo nia. Ọ ku rrie evbare. Iwinna rrọọ, ọ tie mwẹ, I khama iwinna wa rre, wa tie mwẹ, I ya guẹ ruẹ. Kakabọ, mẹ ghi vbe kue emwi ne ye ugbo, wẹ rre emwa na nẹ, iwinna wa rre, iwinna rhirhi arrọọ, I wa vbe guẹ. La uwẹ wa ye odugbo vbe ota na vbe aban, la wa do gu mwẹ mu evba mwẹ. Ẹ ye ẹdẹ yẹn. Ah, ne I mu ẹdẹ rẹ fo nia. Ọ fo nẹ okpẹ. Eh? Ọ vbe khama mwẹ na, vbene wa de vbe ne odẹ ni, I vbe hu ọ vbe rre na. Egbe ya wa fian mẹ na, because ne odẹ I te vbe a ye je, ne I vbe te vbe a fian kere. Ẹwu, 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 ẹwu. Ne I mu rre ma dede sẹ emwi rhọkpa, mẹ vbe ya, mẹ ye ma ye vbe lu ẹre fo nẹ. Ẹwu, u khama mwẹ na. O, ẹjo, wẹ ma gbe ọghe yo. Ota nẹ ya ye odugbo. Ya wa dee, I ma te mu ikẹ egbe nẹ, a wa bọ ẹre, wa vbe gia ẹre sikoko, I mu rre na. Ya mu rre. Ẹhẹn. Ya wa vbe gie yi na. Wẹ sẹ owa mẹ, u te tuẹ mwẹ owa na. Inu gba khian ta. Inu gba mẹ wẹ yan gba vbe tọ ni ẹmwẹ do tuẹ mwẹ owa, vbe tuẹ mwẹ owa. I ma tama wẹ wẹ ya I je school fo nẹ. Vbene I je school na, I i te rhie owa wẹ do tuẹ wẹ. Ẹhẹn na, I gha je school fo nẹ, I ladian nẹ, ukpọn mwẹ ya nọ rre owa erha mwẹ, I koko ya, I do tota ke wẹ vbe owa na. Ẹ ma vberriọ. Ọ wa mọ vberriọ. Ifẹ mwẹ. I vbe te ya mia. I te ya mia. I ya vbe miẹn miẹn. Ifẹ mwẹ. Ọrẹ rriọ. Ari mo ka wa o. Ẹ sẹ dọ. Ẹ sẹ dọ rigirigi. Ẹ sẹ dọ, ẹ sẹ dọ, ẹ sẹ dọ. Ọma, ya do sẹ owa. Ẹ sẹ owa. Baba, ọ yọ rre khama wẹ ese dia. Okay, we are do. Ọma o. Ọma, bye bye. Nani gbe. Ai wa rre ne vbene I wa. Izegbe, uwẹ si, u khian te gie ẹkpẹ gbe. I wẹ mwẹ wẹ gbe. Ko. Ko. U ma enu te họ mwẹ ekhọe. I ya ye ruẹ nuẹn. Ma miẹn avbe ukpọn ya ne u yọ nọ, ukpọn ọkpa ni a tie air condition. Okhuo gha ye ukpọn nian, de nọ heat, ọ wẹ irẹn feel heat. Ọ wa blow vẹvẹvẹvẹ. Egbe ni a dẹlẹ nọ. A do a tie wẹ, a wẹ, u ma tie Osa ne ọ khian cement vbe Dangote ma. Ọvbokhan Dangote ma wẹ khian ghi na, wẹ ma mọ Dangote ma. Koyọ. Kẹghẹ ne a di, oke gu mwẹ guan. Ẹ ti ma wẹ mwẹ wẹ. Ẹ ti ma to ni vbe kpe ye wẹ. But do ghẹ, owa ne a dia okpia ne ọ gu mwẹ guan, ọ rhie mwẹ, ọ wa rhie mwẹ ye owa zẹ gha nọ. Ẹ i gualọ, ima ni vbe la emwa na, ẹ vbe ke emwa kpa, ẹ vbe la emwa na. Ọ sẹ ne ima na kue yọ kẹdẹ a dee, but vbe do vbe ghẹ ẹre na, Unu kpa mu wẹ a ghẹ ne I ya ru vbiẹ ẹghẹ mẹ. Do ghẹ wẹ okpia esi, ọmwa esi, ọ khin. Zegbe. Ẹ wẹ talẹ mwẹ, dobọ ẹghẹ dẹ, I gha ru ẹre vbene u kha. Wan, kọ, kọ, kọ yọ. Zegbe nọmọ nọmọ. A man now feel that he's wise. And I told my boy, that man now, a man now behave like a tortoise. Me a balance go work supply cement. This boy refuse. He ma show me salary every month now. 80 80. The Dangote one. Imu ẹtin yan. Okpia kpa wa yo wa mu mwẹ. Ya wa supply cement. Ọ wa carry iwe so otọ. Ye balance ọ wa igho ni wa, ọ wa kpẹ vbe obọ. Business in Naija. A khian na sa vbe a dẹkun. Ẹ o, ẹ o, mẹ ku igbọ ni. Ẹ o, I ku ọgbọ ni. Ha? Ewe tọ wa ghi. A boy mwẹ is my problem. Ya wa give instruction. I tama wa viẹ cement ise evba. Ọ ma na rhie balance nọ, viẹ cement. Bu mwẹ a die store. Ẹ o. Space is a store. Ẹ. A rẹn kene igho ọmwa yọ ma sa ma khin. I do a si osa. Ẹ ri ọ ye vbe do. Ha? Ẹ wẹ. I do a si osa. A khian. Ọ hu eke okhian na si osa. Wẹ ne igho vbe rre evba. Ọ ha ẹre dọkpa. Ẹ ma bẹ egbe emwi ni egbe wọ, wa wọ mẹ. Ọmọ, ekene uwu ma rhie vbe ẹdẹ ọ. Ẹ mẹ gha khọ wẹ nọ. Ọghọ si mwẹ na wẹ na gba sẹ. Iziẹn. Emwi ne ọ sunu te vbe na mu ẹre ya kota lẹ. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Wa mu egbe, wa mu egbe. Ọke nu ọnrẹn, u vbe gu mwẹ vbe a ya o. Ẹ ti ma, ẹ mama, ma ka bọ rre ikutẹ vbe rọ. Ẹ wọ se mwẹ wẹ. Iye na. Emwi ne ọ vbe ma ni nọ. Dangote. Ẹ no, my brother. Omi ẹ̀wọ̀n ẹ̀ zọ wẹ. Ọ wa wúrẹ́ rí rí rí. Ọpọlọ ló wẹ̀ wẹ̀. Ba miẹn kebẹ ẹre ni, mẹ wa bẹghe kebẹ ẹre ni. Amen. Ẹ gia dee. Ọ ma gba vbe eva. Ne u ma nẹ ka bọ wẹ ẹdẹ nọ. Emwi ya ye. Ẹ sẹ. Baba vbe ye. Ẹro wa yan vbe gbogbo. Imuẹtin yan. Ọse mwẹ. Ẹtin. Iziegbe. Iziegbe ọ tama wẹ. Uwẹ to ima rẹn. A wo na ma ya. Mẹ o wu ma rẹn. Wọ ima rẹn. Ive to ma. Imuẹtin yan the clever monkey. A clever monkey wẹ khin. Monkey, monkey. Wa ya ra mẹ ma girlfriend wẹ. Ẹ o mẹ wa he nu wẹ. The clever monkey. Ọma vbe ta ẹre ma. Ọma. Kọyọ. Iwẹ do. Iyo, ọbọ khin. Ghẹ rhie vbe uwa na. Ẹ wọrri. Ẹ wọrri, ma wa vbene ima vbe sẹ nian. Otọ wọ kpa. Uwẹ wọn ni ma wẹ ne ọ ghẹ dẹ ne imẹ. Ẹ wẹ. U ka vbe nọ mwẹ nẹ. Ẹ wẹ ya. Mọ ke nọ de ne. A ke ke na dẹ. Ẹ wẹ ibata. Ẹ? Bẹtẹ ye mi mẹ. Ọma, mama, ọ si ẹre na wẹ clever monkey. Ẹ? Ọma, ọma, ya ẹ wẹ. Oyo. Ya gha vbe kene ọvbokhan ye. Ọ ghẹ zọ tọ, ya dẹn wa gbe na, ọ ghẹ kaya tọ. Imẹ ma gbe kpa na. Ọma. Ẹtin, ẹtin. Wa zẹkpẹ, u do wa mwẹ store. Do miẹn mwẹ store. Ọma, mo kpa vbe ro wa sẹ. Do wa mwẹ store. Ma ọmọ ke ma sẹ. Ti wa zẹ gie do miẹn. I love my babe. Wẹ, Amara, wẹ baba do vbe ye do. Muẹtin ya gia kpa. Dakpa. Dakpa. Sakọ. Ọma o, vbene ta. That is my wife. Dakpa. Ẹtin, ẹtin. Erriọ nọ. Muẹtin. Erriọ wa nọ. Erriọ khian wa wẹ zẹ. Erriọ khian wa wẹ. Aye. Emwi bẹghe wẹ ya. Wẹ miẹn eva kiss nẹ. Ọvbokhan mwẹ. Wẹ na, aro wẹ na wa rria vbo? Mẹ. Wẹ ne uwẹ ya yin ugbẹn eso, I ma like ẹre. Wẹ na yin ẹre. Sa na, rhunmwuda na sua rrie ọvbokhan na. What do you mean? Huh? A ti sua rrie evba nẹ. Wẹ ghe vbene u ya ro ghe eban. Huh? Ma gele ka mu okhuo dẹ. Wa zọ wẹ, wa u pi wẹ. Vbene a hu emwi. Ni na tie wẹ wẹ ọse mwẹ, sẹ mwẹ sẹ evba ni, wẹ na yin egbe yin. Sọsọ ni a ru yi, uwẹ sua rrie ọvbokhan. Isẹ, a sẹ evba ni ma tuọ. Uwẹ na kpa, uwẹ kpa, I na vbe lele uwẹ. Wa, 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 wa. A ru wẹ họ, a ru wẹ họ. Bọ ne ọ ma gele mu dọkhọ. Dẹ wẹ ne u na ọse mwẹ, I wẹ ne I va bi yọ ẹhọ na. Okhuo ni mẹ ga yi, wa ya aro ni ya ghẹ, wa dẹgbe danmwẹ aro ẹre ni, I ho ọkpa vbọ. A khian vbe odọ. Wa gbọn ni. Ọvbokhan mẹ wẹ. Akpa. Ọmọ okhuo a do. Lare, lare, lare. Ya ro eho a. Kparo, kparo ma mudia. Lare. Gọ ye. Aruowa o. Aruowa. Kayo. Mano. Wa uji, aya. Owa rre wa gualọ eke nọ na kie. Koyọ. Winna, winna gbogbo. Baba, ọsẹ kpodi gbẹdẹ a ni ya winna ni. Gbẹngbẹ yọ na. Baba, wait for me. Baba, Isedia. Ọ ẹmwẹ Isedia. Oya mẹ. Oyi. Baba, ya na wa ni ko. Wa ta. Deghẹ ọ gu bẹghe mwẹ sẹ nọ. Deghẹ ọ gu bẹghe mwẹ sẹ nọ, vbene. Wa ta. Zẹvbe owẹ ne okhuo zin. Vbe ma ke, sokpan nọ, ya sokpan na gha wo na wẹ lẹ, ya vbe a do miẹn wẹ zẹvbe, erha, iro ni wa do viẹ ẹgbẹ vbe ya miẹn. Ọni Izegbe. Izegbe ghe ovbi mẹ. Wẹ ghi lo ena nẹ, ọ na wẹ Izegbe okhian rrie. Baba, ẹghẹ ne ọ kpẹre, u ke do ya mu iwinna mẹ. A ka vbe guan kan na, ne ọ wẹ ẹghẹ ra isẹ nẹ, ya mu egbe nẹ ne I gu ẹre. Ẹsẹ nẹ, I mu egbe nẹ. Ama, u do rrie Izegbe. Baba, I, u do rrie. Baba, I do miẹn wẹ. U do rrie Izegbe. Baba. U wẹ la rẹ a? Dede, gu mwẹ rrie Izegbe gu. Gu mwẹ rrie gu nian. I ma ho ne uwẹ zigho yọ. Baba, I gbọ ni. I ma ho ne zigho yọ. I ma ho ne, I ma ho ne zigho yọ mẹ wẹ. Orinmwẹ uhi. Orinmwẹ uhi. Ọ ye ru owa. Ide, gu mwẹ rrie yu ọbọ. Dọmọ. Ọmwa ọbọ de wu. Dọmọ. Ah! Jagẹmẹ! Jagẹmẹ! Jagẹmẹ, olu ọba gbọn! Ebe ne u wan na! Ebe ne u wan na! U ma ghi miẹn emwi, u kpokpo mẹ! U na rre vbe a gha yan gu ẹvbo hia rrie. Mu egbe na ne u do rhie ẹre, do rhie ẹre, Izegbe ne ọ mwẹ. U mwẹ igho ne ọ rre ọmwa, u mwẹ igho ne I sẹ yọ ra, ne ọ na ye kpọrọ, ọ ye kpọtọ, a ọ ma, iyeke ma, Izegbe, uwẹ wu miẹn do ẹwẹ, do pẹpẹ, do pẹpẹ, do pẹpẹ. Ọ wa ma, u lọghọ ẹre na ba nẹ, u lọghọ ẹre na ba nẹ, u lọghọ ẹre na ba nẹ, ẹdẹ vbe, ẹre na ba. Yo wa ghẹ mwẹ, yo wa ghẹ mwẹ, yo wa ghẹ mwẹ, irogho dua o. Ah, iye, ọ ye ne wa ghi je miẹn wa rre dẹ, ẹ wẹ ọmọ. Ee, ọmọ o, Adodo. Kọyi. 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 Ee, rice. Ebogia. Kọyi. Ee. Kọyi. Kọ. Ah, kọyi. A le na ghi. Iye. Ẹ nọ sẹ ne I gha tama uwa vbe erha vbe ẹdẹrriọ nẹ. Okay. Kọyi. Yo. But ukhi iyuẹ, erriọ ọmọ vbe gọ. Ukhi iyuẹ gbe. I ma kua miẹn ọmọ ne I ma koko. Kọyi. A koko ẹse. Kọyi. Kọyi. Kele kpọrọ. Epa o. E baba rre owa, ọ ghi ladian ba. Ọ ladian? Ẹ. I te do miẹn ọ. Eo. Wẹ ghẹ owẹ ne ọ khian baba khin. Ba ma vbe kpa nẹ. Ọ vbe rre ba vbe kpẹ. Imẹ vbe ladian, imẹ vbe rhie ẹki. Mẹ bẹghe egbe ne uwẹ mu nẹ ghẹ. Ya ye ẹki ba, mẹ a de. Ọ ma ma, ya de egbe wẹ. La gu mwẹ wẹ mu. Ẹ ọmọ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wa da yi, erha ọmọ, a miẹn la mu ọna na. Wa dẹ egbe a de vbe ota nẹ. Ọ ma yi. Wa miẹn baba. Ọ ma. Wa wa miẹn, a wa present nẹ. Ọ ma. O, I ya mu ẹmwẹ mwẹ guẹ. Ọ ma. Ẹ, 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 ra ye. Ọ ghi mọ ghi wan yọn. Ọ ma. Ọmọ ghi yeke. Ọ ma. Ee, ee. Ẹyan te vbe ka vbe ta ẹbọ. Ọ mu mwẹ sẹ guẹ. Ọ ma ye. Ọ ma. Azẹ mẹ na. Ọ ma ye. Ọ ye. E wa. Ọ ma. Ọ ye. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Ma dẹ egbe wẹ. Wa ghi a zẹ kpẹ o. Ẹdọbagbe ghẹ do isagbe o, Yoruba. Ne ọ wa gbẹn rhiẹnrhiẹn. Wẹ ne ọ sẹ adima nọ rẹn ọghọ rhiẹnrhiẹn. Baba. Mẹ te gualọ wẹ vbe owa vbe na wẹ. Ọvẹ. Baba. Ere ya. Ẹrẹ gbe. A ye miẹn egbe. Egbe ne uwẹ, ọ ya wẹ bẹlẹ na. Ọ ya wẹ bẹlẹ na. U ye kpọ. Ọ, Ota na, wẹ mẹ rhie ra ẹre na o. Hàn? Wẹ rhie ra ẹre na. Ne I ya rre vbe aban, ma miẹn ruẹ. Ma miẹn iye. Wẹ na, wẹ mẹ miẹn iye, mẹ gualọ iye, wẹ na ka gualọ. Ọ na oka. Ha! Baba! Ọ na ya oka wẹ. Asọn. Ukpo ọ ghi wẹ, wẹ si mi ayọ na nẹ. Okay, baba. Emwi ne I khian tama wẹ. Wẹ vbe iye mwẹ. Mẹ i ju ẹre ban nian. Ẹ do wa nẹ ẹmwẹ rre nẹ. De ne a te kpe wa. Baba. Kọli. Je! Je! Enikaro ne ọ la na enu ẹvbo mu ẹko. Wẹ si mẹ, wẹ ne wa kpolo mwẹ khian vbe wẹ ne ọ kpolo rhie ẹko. Irẹn ghi a sẹ wa ghi wa bẹ na ka do sẹ dan ukpa, vbe egbe ye tota. Ẹhẹn. Ọna wẹ wa vbe rhie mwẹ obọ ẹgbẹdọ kpa, ẹgbẹdọ kpa. Ọna wẹ a ya vbiẹ. Ẹ i ya rriọ. Ẹ ya mu ẹn vbe owiẹ. Ẹ vbe ya mu sotọ vbe ota na. Ọmọ. Wa yọ. I vbe ka ta nẹ baba. Ibota nọ, ibota ya rrie. Ọ ya fo wa gbe. Baba. Emwi ne I si wa vbe iye mwẹ ba, ẹre na hin na. Okpia rrọọ igba khian mwẹ, ọ wẹ irẹn khian rhie mwẹ zẹ evba nẹ. Ọ sẹ na wẹ ne I si uwa vbe iye mwẹ ne I tama uwa, ne I gie uwa eva rẹn. Wẹ dẹ na mọdẹ, wẹ dẹ na yọ mẹ, ọ wẹ bẹ wẹ ne u yo. Ọgbọ wẹ ya vivi lele, wẹ bẹ ne wẹ ne u yo. Ezi egbe nẹ ne u gie ta na, ne u gie ta fo. Ọmọ guan de, ọ ma ta fo, wẹ wa gbe sẹsẹ ye ẹmwẹ ne ọ ta zi egbe. Ne ima na egbe ne u bi yua o. Uko. Ma sẹ ọghe vberriọ na, eni wa ta kherhe na. Wẹ ni lele la wẹ bẹ. So, unu wẹ na izigho lele ne ọ wa ghi gie guan. Wẹ sẹ guan na. Baba, I kue yọ nẹ. Ah! U kue yọ? Ọ ma dẹ nọ mwẹ nẹ, u ke kue yọ. Ne I ya kue yọ, ne I kue yọ, ọ na kue yọ. Ọ ni sẹ. Ah! A vbe biẹ ọmwẹ a? Gbọ ọmọ. U vbe ye yẹrẹ wẹ bẹ. Oko mwẹ. Baba, wẹ fẹ ko, ẹ na wa ta kene, wa wa vbe tu dun ni dun wa vbe do vbe họn a. Wẹ la rẹ, ọ wẹ a sọ wẹ bẹ, a da wẹ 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 do. Wo gba wọ la wẹ fẹ. Erriọ emwa go vbe a rrie owa ọdọ. Wa vbe fẹ ko tie wẹ ni fẹ ko gu wẹ guan, wa vbe go ni. Ọ wẹ bẹ wẹ, wẹ a ghi a wẹ ra mẹ gha na. U fẹ ko nọ mẹ, u fẹ ko nọ mẹ. Ah. Vbọghọ ni rrọọ, vbọghọ wẹ ebe ni rrọọ. Wẹ dẹdẹ ma fian ma. Ọwọ ni ma di irẹn yi, iran a zighe school ni, mẹ vbe mudia ne imẹ ka sẹ ẹmwẹ ne I khian ta nẹ, wẹ wa eva ne ọ mu imẹ. Ẹghi ago. Baba, vbọghọ wẹ ebe ni. Ọ wẹ iran zọe, wẹ dẹ ma fian ma yọ ni. Ẹ ma fian ma yọ wẹ ebe ni. Ọ wẹ iran zigho mẹ ke ne I ho ni wa je school ni sẹ. Iran wa zigho ni mẹ. Iran zigho school ni. Ẹ, baba. Ọ gha zọe. Ẹhẹn. Ọ gha ni igho ni zọe. Ọ kpọlọ. Ọ gha je zọe. Wẹ ghi họn ghi igho nia, wẹ fi amwẹ wẹ. Baba, irẹn tobọ irẹn, irẹn vbe je school. Irẹn inu igho na zẹ vbe school. Igho ni guẹ. Ọnii nọ, mẹ ghi zigho school nia. Ẹ o, baba. I ghi zẹ. Mẹ ma ka mu wẹ ba wẹ wẹ zi egbe nọ tẹ mwẹ nọ rọ. Ẹ baba, gẹrẹ na. Okay. Ugbẹdẹ ya la, ugbẹdẹ ya la. Okay na, okay, baba, mẹ sẹ nọ, ọmọ dọ nẹ na. Ẹ wa sẹ. Gbàgbé nẹ, gbàgbé nẹ, gbàgbé nẹ, gbàgbé nẹ, gbàgbé. Tuẹre wa. Ah, wa vbe tuẹre sutọ. Gbẹlẹga. Ha. Gbẹlẹga. Erha mwẹ khin. Gbẹlẹga mẹ. I ma ke wẹ ne u gbẹlẹga. Dẹnu wẹ ghe kie ẹgbẹ ba na. A vbe biẹ ọmwẹ a? Tota, tota. Oko mwẹ. Ẹdẹ nẹ na. Ọma. A wẹ evbare ne ọ re ekan ne ọ kan vbe owa na ghẹ, ọ gha mu kpa hin owa na rre, ọnii ka wa sumọ ọkẹn nẹ. Owa na wa wọ ye. Baba. Ọnii nọ wẹ, evbare ne imẹ wa re vbe owa na, ọ vbe ye sa ya gu uwẹ o. Iyo! Evbare ne vbe yuẹ, wọ ba mu da, okpẹ u ya gualọ vbe, u ya ho ba. Gie ọghe, gie ọghe, gie ọghe mwẹ ba. Wẹ a mu kpa nian hẹn. Baba. Gie ọghe ọkpa. Gie ọghe ko wẹ. Baba. Uwẹ vbe unu ẹghẹ a gha rrie evbare, wa gu biẹ mwẹ. Wẹ ghi biẹ mwẹ nọ, mẹ ghi a gha rrie evbare. Ma, mẹ rẹn ghẹ zọ ni mẹ khian do a bu ne uwa. Ighe evbare khian gha ye zọla, ighe uki khian gbe zọla. Baba. Ikue yọ nẹ o. Ah, ikue yọ. Ikue yọ nẹ. Ah, baba. Ẹse. Ẹse, baba. Umi wẹ se. Mọ vbe ra. Ikue yọ nẹ. Ẹse. Ikue yọ nẹ, iku mẹ ghi gu ẹre se, ikue yọ nẹ. Ọ mu ẹsọn kpa mwẹ ta ghọghọ. Kọ, baba. Na vbe mu a gha. La baba, wa, ẹ mi de kpa wa, wa ebe sọbọ yọ na, ẹ ghi wọn. Gu mwẹ da mwẹ, ukhunmwu tọ mwẹ vbe ra. Ọmọ na, ọ na giẹn wẹ. La mwẹ, la mu. Dọmọ. Dọmọ sa, la isu. Dọmọ. Dọmọ sa. Mose mwẹ ne rhie wẹn. Ugbọngbọn mwẹ ne ya rhie. Akọn mwẹ ne ọ fua titi o. Yawa! Dọmọ. Vbene ọ ye mwẹ ya khare. Dọmọ awa. Wa ne mwẹ mwẹ ladian baba. I ladian nian. Ọmọ na gha vbe na khin. I khian te bu uwẹ la ugha ba, I te do gu uwẹ. Ekpa ọmọ okpia na nẹ, ne uwẹ te ẹmwẹ ọnrẹn ma ima vbe ẹdẹrriọ. Ẹ nọ, I khian na te do gu uwẹ guan. Ọ rre do miẹn mwẹ, ẹdẹ ne ọ rre wẹ rre owa, ne ọ wu rhie uhunmwu ẹre vbe odọ. I na wẹ ne ọ dọlọ gha dee. Gha dee. Ọ ya gha dee vbe ẹre. Dọmọ sẹ. Dọmọ. Dọmọ na. Koyọ. Edian vbe vbo? Dọmọ sẹ. Koyọ. Dọmọ. Ovbi ẹvbo ne u khin ko. Ovbi Ẹdo kpataki wa. Ẹvbo ne u khin vbe. Ukhiri. Ovbi Ukhiri. Ukhiri. Ukhiri, Ukhiri. Ẹvbo ne u khin ma. Iran ghi ma vbe. Kakabọ, kakabọ. Dọmọ sẹ. Diọn ọmwa, diọn ọmwa. Dọmọ. Obọ ne ọ ma ẹvbo na ya mu vbe mwẹ, ẹre ne ọ gha rre do ya ikuku egbe ọkpọ, ọho fua, ẹ i gualọ. Ẹo, ẹo, baba. A gha miẹn vbene to gbe. Ẹo, baba, ẹ khian sunu, ẹ khian sunu. Dọmọ. Dọmọ. Ọ ma, I vbe yọ, I wẹ ne I vbe yọ na a ko nọ. Ha? Dọmọ sẹ. Ọ gha, orre eso, ọrre baba, ọ wa te nọ, ọ da nọ ghi kpa. Ọna ne u ru na, ọ rhie ma ghe ọmẹ vbe okhin tota. Dọmọ. Ọ rhie ma ghe ọmẹ vbe okhin. Kakabọ. Ọ rhie ma ghe owa ne a na gele koko ọmọ ese ghẹ ukere. Dọmọ sẹ, wẹ si. Wẹ si. Yan. Dọmọ. Yan. Dọmọ sẹ. Ọ ma, I ra sẹ eke ne I dia. Dọmọ. Ife ne okpia. Ife ne iran ye na. Iya. Tabẹ mwẹ. Ọba mẹ, mẹ wa dee. Mẹ bẹrẹ nẹ dẹ. Sẹrẹ. Vbọ khin na, vbọ khin na, mẹ bẹrẹ nẹ dẹ. Iyẹn wẹ ye ọwẹ sisi. Sokpan, ọ ma wẹ ne u da wẹ, de khin ye ọba. Ẹ na wẹ, ye te wa kpẹ vbe ni, nọ wẹ, u mwẹ ẹbọ sẹ. Baba dọmọ, wa miẹn vbene ẹvbo na kpọlọ sẹ, ẹkanmwẹkanmwẹ rhọkpa, ọghomwẹ ẹko khian, ọghomwẹ ẹko wa khian. Iziengbe, okhuo ni wa wẹ ẹmwẹ ka bọ ọmwa nọ. Ke ikpia dee, ẹkẹka Iziengbe. A gie mwẹ ugbo, I ya guerra iwinna. Kevbe kevbe erha ta ni wu ni rẹn, I wẹ nẹ. Iziengbe a vbe nọ mwẹ igho, I rhie ne Iziengbe. Wẹ na ka ghẹ nẹ, na ka ghẹ nẹ. Ọ ma he kpẹ na, ọ di kpẹ disẹn na. Imẹ ghi rẹn vbe họ wẹ, a wẹ Iziengbe, a wẹ ọmọ okpia ne ọ khian rhie ẹre. Na vbe ẹmwata wẹ rẹn, vbe ẹvbo na wẹ rẹn, I na rrie evba. Imẹ ghi sẹ evba, erha wẹ emwi a ta na, ọ wẹ iwinna ne I winna ya fẹẹfẹẹ, ọ wẹ imẹ emwi ne I ru ọwọ si ẹe. Ọ wẹ de ọmọ agbọn mẹ khin, ọmọ ne ọ gele mwẹ emwi ne ọ gele ru ẹvbo na, ọmọ ugbobọ ne ọ gele gbe, ọwọ do agbogbo ne iran. Iye mwẹ. Ẹ na wẹ ọmọ. Ovbi ẹre ne Iziengbe, ọ na mu kuọ. E wa ho ne ọ dia dee. Imẹ emwi ne I ru ẹre, ọ emwi ne ọ sunu kpa. Ẹvbo mwa, ẹvbo mwa na. Ya wẹ egbe rhie, ya bọ yẹn nẹ do. Wẹ si. Ẹgbokho ma, ya bu rre a khian ya gu ẹguan. Ma, rhie ghe emwi ne I ya gu ẹguan rẹn ka gu. Ya gu ẹguan, ọ ma rhie. Nọ wẹ, wẹ si. Wẹ si. Nọ wẹ. Ẹ khian egbe yọ. Ẹ khian egbe yọ ma. Ọ ye ọ dan wa. Ọ ma khian egbe yọ. Ọ ye de ni ya si asogbe. Na. Dọmọ. Ọni wọ wan na. Ọ zuọ tie mwẹ nia. Ọ ghe mwẹ wẹ wan. Mẹ na rẹn wẹ mẹ ifẹnmwẹ. Ifẹnmwẹ ma ọdẹ, obọ akpọ ne u ye mẹ. Ẹ ọ khian sunu. Wẹ do miẹn. Ghe, ogieva mwẹ, la ọghe gui ghẹ, I ma rhie ruẹ la owa. Ẹho, ẹho na nọ. Eva wa vbe ma. Ẹho na. Eva wa vbe ma. Eva wa vbe ma. Ọ yi mẹ rhie ẹho ba nọ. Ẹho wa vbe la wa. Ọmọ ni wẹ do miẹn. Wẹ se, wẹ se. Nọ ma nọ. Ẹdiọ nọ. Eni mẹ ọkhan ni vbe dẹghẹ ifẹnmwẹ. Ifẹnmwẹ. Nene wa gu ẹre ugbo ni. Ye, ọmwa ni gbugbogbe. Ọ gbugbogbe. Ọ la fi o, ọ rriọ ẹ, ọ la gua o, ibaba ọ la gua. Ọmọ nọ. Ọmọ nọ. Ọ gu mwẹ guan. Anyway, zẹ vbe ọ sẹ ne u mẹ re, ya ka do miẹn ọnii ne I gu ẹre guan. Wẹ, ọvbo ọwẹ ne irẹn ka yi sin, ọ gha rhie ne ọmwa vbe. Wẹ, ọ te emwi ne ọ bun, mẹ wa fian gie na. Ọvbo ọmọ ne irẹn ka yi vbe owa wẹ. A rhie ne ọmwa wẹ, ọni ma, vbene a ve, erriọ a. Ọ suẹn a ka yọ nẹ, ọ keke ne u rhie nẹ. Ẹ na wẹ ne I bu ẹre ne I tama wẹ zẹ vbe ọ sẹ. Ọ ghi gu wẹ guan. Wẹ ghi a zẹ wan yọẹn. U na wẹ te ọ khẹke ne I rhie ọmọ nẹ. Wẹ na tọ nii. Ọse ma ghi o. Ọse ma gba khin. Wẹ na tọ nii. Wẹ ọse mwẹ. Wẹ ọse mwẹ. Ah! Wẹ ọse mwẹ o. Ọmọ. Emwi gue ha ọ mwẹ. Emwi gue ha ni. Emwi gue ha ọ mwẹ. Emwi gue ha ni. Nọdiọn. Ọ na mwẹ senator. Senator. Ogun wa ta na. Ide. Ọ na mwẹ senator ghe nọdiọn. Nọgieva, ọ na mwẹ doctor. Nọgia, ọ na mwẹ accountant general. Uwigho, uwigho. Ọ ghi mẹ nian. Ẹ wẹ ọ duọ na. Ọ ghi mẹ. U na wẹ ne I rhie nẹ ne ọ gbugbo mẹ. U na wẹ ne I rhie nẹ ne ọ gbugbo mẹ. Wẹ ghi ya ọsẹ vbe yi. Ẹ o, mudia, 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 mudia. Wẹ ghi rẹn wu ne okhuo nẹ. Wẹ te wẹ na gue ne ọ gbugbo nuẹn. Ẹmwẹ te ma wẹ rhie ọmọ na, rhie ọmọ na, ẹ na gu ẹre vbe ya na. Ọ vbe gba vbe oha, ọ vbe mu gu ẹre, u rhie ẹre kpolo ma. Ọ ghi sẹ vbe kha rhie okhuo na, u wa ta ghẹ, ọ gbugbo nuẹn. Ẹ wẹ nia. Ẹ wẹ nia. Akọn. Ẹkun ne uwa kun vbe eke mwẹ na. Ghẹ, vbene I ghe wẹ na sẹ mwẹ, I ma rhie igho ọse mwẹ ghi. Uwu ọse mwẹ ya wẹ bẹ nian, ẹ ya mwẹ ughi. Nọka, ẹ ya mwẹ nọka ughi. Isẹ, wẹ gere fi emwi ghe. Iwe tama wẹ, igu ẹguan nẹ, ọkhọn rrie. Izegbe, Isedi, rhunmwuda ọ wu unu owe, a na wọ khin. Ne ọ sunu ẹdẹrriọ, mẹ ghẹ wẹ ọ de baba gha ye. Ẹ na gbe a na wẹ o, baba khẹke ne imẹ i ghi miẹn, ọ ke ne imẹ wẹ, ma vbe uwẹ ọgba ko usun, ma vbe uwẹ ọgba ko ukhuan. Vbe a fẹrẹ gha ru do wẹ na wẹ. Sokpan mẹ ne ọ sunu baba yọ ya gege ya khu mẹ khian. Mẹ ghẹ bọ na wẹ, vbe do sẹ edian, ọ ma rre owa. Ne irẹn na rre owa, ọ ya fan nọ fun wẹ, imẹ na mudia mwa na gu wẹ guan. Ẹn? Ya wọ wi wi irẹn na. Ne irẹn na rre owa. Okay, agege ne I ya ne ọ ya khu wẹ ẹdẹrriọ. Ọ ma mwẹ ne ọ rhie yẹn wẹ gbere. Ẹ o, ọ ma vba mwẹ o. Ọ ma vba wẹ? Ẹ, ọ ma vba mwẹ. Ọkpa rhie wẹ uhunmwu fua nẹ, wa na ẹghọ vba wẹ. Ọ ni ma wo rhie uhunmwu fua. Uwẹ a na ẹghọ vba wẹ. So, uwẹ nẹ. Iyo. Uwẹ nẹ. Izegbe, wọ guan na. Erha mwẹ ta ẹmwẹ. I ghi te do fọ gberra emwi ne erha mwẹ khare. Iyo. Izegbe, ọ te wẹ gbe. You no understand. Ẹ o. Emwi ya fẹ ne imẹ wa wẹ ya fẹ, fẹ ne ọ khian sa mẹ sẹ. Ẹsùn wa ya ugbo, ugbo ogun ẹmwẹ ya gbe zẹ ne ọ khian sa mẹ sẹ. Wẹ te ọ rhie uhunmwu fua. Ọ ma, deghẹ ọ nọ, ighi iwinna ne iwinna wa rrie. Ọ ma, ọ ya, ugbẹn ọre na wa ta kẹ na wẹ wa miẹn serious a. Ẹhẹn, ekpeti. Ugbo ogun na ya wẹ ya. Ọ khẹke na wa san, ọ khẹke na, mẹ ma miẹn wa mudia wẹ wẹ sin o. Ọ khẹke na gele wa san wẹ sin. Ẹhẹn. I wa ro ẹmwẹ na. Eba wẹ guan. Mudia ide. Wa ma o. Wa lele mwẹ a? Ọ mudia ide. Zẹgiẹ, zẹgiẹ. Ii, epa wa, ẹ, epa, gbe wẹ mẹ. Mẹ ru. I ma lele egbe na, I ma tie ẹbọ nẹ. Ẹ? Vbọ wẹ, nene. Uye, wa wa. Wa wa, uye ne mana. Uye mudia, uye ke mudia na kẹ mwẹ. Uye ke mudia na kẹ mwẹ. Wa mo wa. Ademi o. Ee, ma tẹ. My brother. You know, you want? No problem. 350. Èmi ẹ̀rọ ẹ̀rí pátá ni. Pátá. Kékeré. Ṣe pátá ni. Ọmọ bẹ́ẹ̀dì mẹ́rin. Where the pátá ni? Where the pátá ni na? De nọ rọ, de ko kiro rrie mẹ. Ẹ rrie mẹ. Why you leaving on the back? Ẹ wo, that is one. Mi ò yẹ fún wọn náà kí ni mi wá wá ọ ẹ. Ẹ wọre, sigua, sigua. Sister, ẹ dẹ gui, ẹ gha tama mwẹ na. Irẹn vbe ọkpa vbe ọtẹn. Ọkpẹ na, irẹn ke rre owẹ egbe. Ẹmwẹ wẹ, ọ tie mwẹ, ke a gualọ vbene I ya ta ma wẹ, ke a dẹ, Ẹdo wẹ ta rre ne ikpa ke fiẹ. Ẹ ma wẹ, aso, owẹ dẹ lọ. Ọ tie a khọ ni, ọ mẹ vbe ya ghe wẹ hẹ. Ya ghe wẹ, ovbi mwẹ, ọ ye ne I te mu ẹwẹn fa vba rẹn. I ma te resist, sokpan, te okpia, ya. Nula. Ẹnu ata, ata fo. Ọ wa fo nẹ. Mẹ te ọ si ẹtin Osa wẹ. Ai, Osa, ebo ẹmwẹ. Ebo ẹmwẹ na ti rhie lele egbe. A ma sẹ vbe ọse mwẹ na, I rhie lele egbe ma, I gba. A ma emwi eso. Nọ ẹ, pàtàkì. Ọmọ, irẹn ne u ta ni. La gun ẹ o, ẹ la wo wo. Wọn. Lahọ, lahọ, ikhẹ wẹ. Sisa ghẹ mianmian o. Akua akhuẹ vbe ni de reply ri mẹ. Ọghomwẹ, ọ. I ma te ya! I ma te ya! I ma te ya! I ma te ya! Sosa. Lare. A gu ẹgbin na. I wa do wọn ni wẹ. U mwẹ wan. Ọ ma da wẹ wa khin. Sosa, vbọ khin na? I ma te ya. Wẹ na wa khian e-goat lele ẹvbo ẹ. Mẹ. E-goat. U wa wia hia khian. Okhuo ni mẹ ga yi, a wẹ vbe ye. Okhuo ni mẹ ga yi. Wetin? A ru wẹ ivbe ye. Sir. U wẹ wan o. I da ni ghe, I wẹ ni gẹte, u wẹ wan. Oh, na. Wa miẹn. Gu mwẹ dẹgbe họn. I a dẹgbe bu wẹ, a de na dẹgbe họn. A wẹ na i di ọkpa fua. Wa gele wa serious. I tama wẹ. Agbẹnẹ yo fo. Yo sa. Wọ kpa gua rrie ẹmwẹ rẹ. Ẹsu obọ vbe ọkpa nẹ, ya ọ vẹ. Ọna emwi na, I ya gualọ osi ne ọ dẹ gbe do a vbe gie emwi na sẹ. Okpia na ghe ovbi eka na ne ọ wẹ irẹn khian do a khian pan mẹ emwa, ne imẹ ke na mu emwa. It's better. Eh? It's better. Ọ ma sẹ. Yeah. I mu ẹtin yan. Ihin? Ekhe boy na wegbe o. Ọmwa ni mẹ ru ẹmwẹ ọnrẹn, Iziegbe, a wẹ irẹn wa vbe họ. Iran vbe miẹn ọse dan. Ọse dan wa nọ. Okay, wẹ ghe emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹ. Eva kiss ne Iziegbe. Wẹ miẹn vbene ọ ya kọnnọ mwẹ. Eh? Mẹ guan, wẹ miẹn vbene ọ ghi Iziegbe. Oh. Ọse eso gele ma. Ọse eso gele ma. Ya mwẹ ẹwaẹn vbe egbe ẹre. Iwọnn nẹ, ọ ma na mwẹ ẹwaẹn, a wẹ ọkpa khian ho ẹe. I will blind his eyes. I ho ẹe. Yes, I tae nẹ, ẹvbo na tae.